Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. C'est effectif. Les frontières terrestres et ferroviaires sont ouvertes depuis 0 heure aujourd'hui, après un an et 8 mois de fermeture à cause du Covid-19. Cette réouverture intervient suite au rapport du ministre de la Santé et après la décision prise par le gouvernement au Conseil des ministres du 17 novembre dernier. Par ailleurs, pour sortir du Burkina ou entrer sur le territoire burkinabé par voie terrestre ou ferroviaire, les voyageurs doivent respecter quelques conditions: avoir au moins 11 ans, présenter le passe vaccinal contre le Covid-19 d'au moins 14 jours. Le passe vaccinal doit attester l'achèvement du schéma vaccinal complet ou présenter un test de PCR ou TDR négatif de 5 jours au plus. Le test doit être réalisé par une structure sanitaire agréée du pays de départ. Le décret rappelle que les conditions sanitaires d'accès ou de sortie par voie aérienne sont toujours en vigueur. Aujourd'hui, 1er décembre, c'est la journée mondiale de lutte contre le sida. Cette année, l'ONU SIDA, l'Organisation des Nations Unies contre le sida, met l'accent sur l'éradication urgente des inégalités qui alimentent l'épidémie de sida et d'autres pandémies dans le monde. Selon l'Organisation mondiale de la santé, OMS, 38 millions de personnes vivent avec le VIH depuis 2019 et la lutte devrait permettre de lutter contre la maladie à l'horizon 2030. Mais cet engagement est en retard en raison du manque de connaissances ou d'outils adéquats pour vaincre le sida. La menace du VIH plane toujours sur l'humanité 40 ans après le signalement des premiers cas de sida. Au Burkina Faso, les activités commémoratives se déroulent à Réo, dans le Sanguié, dans la région du centre-sud, du centre-ouest, pardon. Le ministre du Commerce, Harouna Kaboré, rassure, pas d'augmentation du prix du pain. Dans un communiqué, il a indiqué que le pain fait partie des produits, biens et services soumis à une réglementation et ne saurait connaître une augmentation en dehors du cadre de concertation tripartite, gouvernement, producteurs et Ligue des consommateurs. Ce communiqué du ministère du Commerce fait suite à une note de la Fédération des patrons de boulangerie, de pâtisserie et de confiserie qui informait hier que la baguette de pain risquait de passer de 150 à 200 francs CFA d'ici la mi-décembre. Après le premier communiqué, la fédération a sorti un deuxième pour rassurer qu'il ne s'agit pas d'une augmentation unilatérale, mais plutôt une manière d'interpeller le gouvernement sur la hausse des matières premières. Le président du Faso, Roch Marc Christian Kaboré, a reçu hier le rapport de l'enquête sur le drame de Inata qui a fait 57 morts, dont 53 gendarmes. Le rapport a été produit par l'inspection générale des forces armées nationales. Le président du Faso, Roch Marc Christian Kaboré, a indiqué qu'il prendra connaissance des résultats pour en tirer toutes les conséquences, conformément à son message à la nation du 25 novembre dernier. Soulignons que le contenu du rapport n'a pas été dévoilé. Le ministre de la Sécurité, Maxime Koné, a fait le point de l'opération Gundalgou 4 Zone 2. Gundalgou 4 Zone 2 est une opération antiterroriste menée du 22 au 27 novembre dernier dans les zones frontalières entre le Burkina Faso, la Côte d'Ivoire, le Ghana et le Togo. Sur le bilan de cette action, plusieurs bases détruites, plusieurs bases terroristes détruites, une trentaine d'individus neutralisés, des armes, des véhicules saisis, 41 personnes interpellées et plus de 300 suspects arrêtés. Selon Maxime Koné, les personnes décédées ont été tuées au cours d'un échange de tirs. Au Burkina Faso, l'opération Gundalgo a touché la région du sud-ouest et des forêts de la région des Cascades. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Morée. Au revoir. Y barka m sãn-biisir pʋʋsɛ fãa ne yibeoogo wakat me la woto tɩ dɩkr kiba koes ne moore n na n pʋɩ ne yã bãng tĩiri tɩ sẽn sɩng ne yʋngõ n midi wa wotone todsa pagsame Burkina Faso todsa pagsame rẽ tɩ paga sẽn ta yʋʋmda yembre n dogl kiisa ne woto masã coronavirus bãas sababu dɩl yaa sẽn kẽed ne goone la sẽn yãk yam ministr dãmbã sɛka sẽn zĩnd novembre kiugra sẽn 16 sẽn looge n wilg tɩ desembrã kiuga pipirar bala b na n pagsa lame reme la. Sẽn yɩ vẽeneg wotone wã la bũn ning sẽn be yaa tɩ f me sã n dat n yi Burkina Faso bʋ rat n kẽ Burkina Faso yɛl n be tɩ fo me tog n tũ wotone t'a paam pidsgu. Rɩla f yɩ neda sẽn tar sẽn ta yʋʋm 11 n tar n debdã, rɩla f leb n tõoge n wilg sebre sẽn kõt kaset vẽenega tɩ f boka f meng wotone n tõe n kogl f menga ne coronavirusã bãaga re tɩ sebrã f sẽn bok woto t'a rasem 14 wall kaset sɛb buud toor-toore sẽn wilg tɩ coronavirusã bãag pa tar f me we a tõe n long neda. Dɩl yaa tẽng ning f me sẽn yit tɩ zĩig ninga wã bãmb dãmba n kõt f seb kãense tɩ kaseta yaa vẽenega. Rũndã desambrã kiuga pipi raara wotone bãng tĩiri tɩ yaa raar ninga ãn dũni wã fãa sẽn yãke n gom sɩda wã bãa yelle la b sẽn na n zab ne a to-to. Rwanda yʋʋmda ONU Sida sẽn yaa ãn dũni sul-kãseng sẽn zabd ne sɩda wã bãagã, bãmb gomdame b sẽn na n maan to-to n tõog n sãam sɩda wã bãaga a zãng fas wotone ãn dũni wã fãa pʋgẽ t'a taoola tʋʋlem pʋgẽ. Sã ne Burkina Faso ka rãmb yẽ b tẽeda raara yelle reo yaa Sange province pʋgẽ la d sã n na n tik ne ãn dũni sul-kãseng ning sẽn geta laafɩ wã yelle tɩ b kʋʋ koɛɛg n boond tɩ OMS. Bãmb wilga n bala tɩ 2019 a gɛɛla rat wilg tɩ sẽn ta yʋʋma yiib wotone wilgdame tɩ ãn dũni wã fãa pʋgẽ yaa neb sõor sẽn yɩɩd bãmb million 31 n vʋɩ ne sɩda wã bãagã. Dipẽ yella d na n gome tɩ kibara sẽn yi hal zaam n wotone n wilgdẽ tɩ pa gũusi dipẽ wã ligdi a tõe me n wa paasa. Bãng tɩ ministr la ninga sẽn geta leebga yelle Aruna Kabore bãmb yiisa moonã koɛɛ bala n yet tɩ nin-buiidrã maan dabeem b basb yam. B wilgame tɩ dipẽ wã ligd pa tõe n paas woto tɩ goos neerã leb n paas boulangerie rãmba soaadbã sullã la ligd consommateur pa zĩnde n yã taab nan ye. Dɩl d sã n maan tẽere patron ba boulangerie rãmba soaadb wotone b sulla bãmb yiisa moonã koɛɛ zaam n daara woto n wilg tɩ dipẽ wã ligd sẽn ya wakir pistã wã pa gũusi a tõe n wa kẽnga wakir 14 ka la desambrã kiuga pʋsʋk wotone tɩ bũmb sã n pa maana to la b moonã koɛɛga loogr poore b lebg n yiisa moonã koɛɛga yiib n soab menga n wilg bala tɩ nin-buiidã me gãneg b yam woto tɩ bãmb sẽn yiis koe-kãngã wã yaa sẽn na yɩl n bala tɩ tẽngã zãadba a bũmb bãmb me koɛɛga la b tẽege tɩ bãmb bee naong pʋgẽ bala bur zomã rat wilg tɩ farĩnã a ligdã paasame tɩ bãmb me tʋʋmdã yaa too nebã. Masã yaa vɩsg ninga Burkina Faso tẽngã taoor soaba président Roch Marc Christian Kabore sẽn sigli sẽn kẽer ne inata wẽedã sẽn kʋ neb 15 la zaka yell mosã la d na n gome tɩ vɩsgã wotone wã a saame tɩ ministre la ninga sẽn geta sodaasã yelle b rɩk vẽenemã sebre n tɩ kɩs président Roch Marc Christian Kabore zaam n talaata wotone. Dɩl Burkina Faso tẽngã taoor soaba b wilgame bala tɩ sebrã sẽn paam wotone wã bãmb na n lagsa lame n gese n bãng sẽn be pʋgẽ wã n yaool mosã n kɩt tɩ ned fãa zĩnda tʋʋm maasme wa bãmb sẽn yel novembre kiuga rasem 15 sẽn looge b sẽn wa n na n zẽk koɛɛga n gom ne Burkina Faso nin-buiidã. Zab ne tãnsoben-soodsa bãngẽ tɩ Burkina Faso rãmba bãmb neb tɩ n yagse wa Côte d'Ivoire, Ghana, Togo b gãda taab nusi n paas taab pãens wotone n sigl zabre n pʋda tɩ Gundalgu 4 zone 2 n zab ne tãnsoben-soodsã. Dɩl b sabrã sẽn sigla wã yaa novembre kiuga rasem 17 t'a kud n dãmbe n tɩ tãke novembre kiuga rasem 17 wotone. Dɩl tems nins fãa sẽn maan tols ne Burkina Faso pʋga bãng tɩ zabra zaba wotone. Dɩl Côte d'Ivoire, Ghana, Togo be fãa yɩ wotone yaa rẽ tɩ b wilg vẽenem me t'a yɩ sabaab wotone tɩ b paam tãnsoben-soodsã zĩig wotone la tɩ wilg tɩ b põgse n pãb n sãam woto. B yeelame tɩ tãnsoben-sood wotone sõor sẽn yɩɩd bãmb pistã la paam n kʋ wotone neb menga sãmb sẽn be b zug wotone la paam n yõg vɩɩse bãmb sõora meng yɩɩda bãmb 14 woto. Dɩ tʋʋmda woto sẽn tʋm Burkina Faso wã d sã n na n gese yaa région du Sud Ouest a babgo n leb n paas région de Cascade babse. Kiba yẽnda bed nusẽ la woto d pʋʋsɩ la barka Wẽnna sʋsgd laafɩ.